Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Механикая Чупчи заводын ужасьёс тодматскизы выль кивалтӥсенызы. «ТВЭЛ» компания, завод али отчы пыре, валэктӥзы, кыӵе мугез та выльдӥськонлэн. Азьвыл кивалтӥсьсы кошкиз Ангарысь химикомбинатэ, нош доразы вуиз выль адями. Чупчи механикая заводлэн выль кивалтӥсез Константин Вергазов. Талэсь азьло со Новосибирскысь химиконцентратъёсын ужась заводэн кивалтӥз. Ужамез юрттыны кулэ выль интыын но. ЧМЗ-ын хлор, кальций но титан поттыны малпасько. Озьы ик азьланьтӥськоз ожгар тӥрлык бордын ужан но. Туэ заводын поттӥськись продукцилэн быдӟалаез йылӥз. Солы луыса вытъёс но тросгес луизы. Глазкарен огкыл кутэмен, шуиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Валтӥсь малпанэз: вытъёс тросэн тырисько ке, каре коньдон но уногес берытске. Туэ Глазове вуыны кулэ 400 миллион манет. 140 миллионэз огкыллы луыса. Мерлыко но экономика удысъёсты азинтонъя вить арлы чаклам программае 45 объектъёс та карысь пыртэмын. Выль нылпи садэз усьтон сярысь юан эскериське Алнашын. Нылпиос трос вордӥськемен черкогуртысь садикъёсын интыос уг тырмо. Туннэ нуналлы татын 300 пала 3 арескозь покчиос черодын сыло. Кивалтӥсьёс ас кужыменызы югдурез тупатыны тыршо, матысь гуртъёсысь садикъёсты пиналъёсты интыяло. Но ужпумез сэрттон-пертчон бордын ужало. Оско, матысь дыре югдур тупатэмын луоз. А, вот он. Я его не вижу. Котькуд нунал толэзь ӵоже ини Юрий Фёдоров Костя пиез доры садике машинаен ветлэ. Туэ солы 2 арес тырмиз. Кышноез декретысь ужаны потыны кариськиз. Асьсэос Фёдоровъёс Алнашын уло. Черкогуртын садикъёсын интыос тырмымтэен пизэс Сизьгуртэ нуллыны кулэ луо. Кыдёкын ӧвӧл, Алнашысь 5 иськем пала луэ. Машинаен ог 15 минут. Проблематично то, что двое детей, если бы один был, первый ребёнок у нас тоже ходил в соседнюю деревню, в Шудью возили, там было проще. Сейчас немножко посложнее, то, что надо сперва одного ребёнка в Алнаше в садик, другого сюда везти и также забирать сперва одного, потом другого. Та шуг-секытъёс егит семьяез уг кышкато. Дорын пукытозь садикын пизы выль тодон-валанъёс басьтыны, выль эшъёсын тодматскыны быгатэ. Костяен ӵош туннэ нуналлы Сизьгуртэ Алнашысь эшшо 24 нылпиосты нулло. Соос понна нимысьтыз группа усьтэмын. Татын кыдёкын ӧвӧл бере Алнашысь, соос уже мылысь кыдысь татчы но лыкто, Алнаше инты уг сюры бере. Штатъёсмы милям тырмо, детсадмы полностью укомплектован штатъёсын, воспитательёсмы но, музыкальный руководительёсмы но, ваньзы образованиен. Алнашысь нылпиос тросэз ветло гуртысь садикъёсы. Дятлево садике нимысьтыз группа усьтэмын, отын 25 нылпиос ветлозы отчы. Алнашысь ветло Асангуртэ, Выль Утчанэ, Кизекгуртэ, Шудья гуртъёсы ветло. Ну, туж потэ, конечно, выль садик мед пуктысалзы. Туннэ нуналлы Алнашын 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын черод ӧвӧл. Но садэн ужпумез сэрттон-пертчон борды кивалтӥсьёс али рос-прос басьтӥськизы. Матысь нуналъёсы тодмо луоз ини, со чылкак выль луоз яке кыӵе ке юртэз выльдозы, садлы тупатозы. Выль садикез витё Фёдоровъёс но, угось малпанъёсазы эшшо куинетӥ нылпи вайыны. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ шаерысь школаосы 20 сюрс котыр покчиос вуозы. Ортчем арен ӵошатыса, нырысетӥ классэ мынӥсьёслэн лыдзы 2 сюрслы йылӥз. Со вордӥськем нуныослэн лыдынызы гинэ герӟаськемын ӧвӧл, миграциен но. Со сяна, тросэз анай-атайёс нылпиоссэс школае 7-ысен уг, 6,5 аресысен сёто. Дышетонъя но наукая министерствоын та пумысен верало: анай-атайёс лыдъяло ке пиналзы дась шуыса, номыр кышкытэз ӧвӧл. Оглом басьтоно ке, нырысетӥ куарусёнэ партаос сьӧры 168 сюрслэсь ятыр нылъёс но пиос пуксёзы. Следствиосъя комитетлэн элькунъя управлениезлэн кивалтӥсез Владимир Никешкин Удмурт Кенеш огазеяськонлэн юрттэмез улсын калыкен пумиськылӥз. Ужрад ортчиз Ижкарын Удмурт Кенешлэн юртъераз. Владимир Никешкин калыкен ӵем пумиськылэ, шаермылэн кыдёкысь сэрегъёсаз но вуылэ. Таӵе уж шаерысьтымы калык огазеяськонъёс пыр но потэ. Удмурт Кенешен ӵош радъям пумиськон нырысетӥез вал. Лыктэм муртъёслэн тросэз вазиськонъёссы, юан-веранъёссы котьку сямен нуналмысь улон-вылон ужпумъёсын герӟаськизы. Огазеяськонын чаклало, та выллем ужрадъёс ортчылозы на, кичӧлтонъёс мукет ёзэсъёсысь но вуылӥзы ке. Калыкъёслэн разной малпанъёссы вань, вазиськонъёссы вань. Ми доры ведь лыкто трос пӧртэм вазиськонъёсын. Вот соосты быръыса, вот, действительно, сыӵе малпан кылдӥз мукет министерствоосын, асьме министерствоосын, вот, вераськыса, кытын ке сыӵе приёмъёс ортчытъяны. Туннэ Сарапулын «Быть здоровым — здорово» нимо форум ортчоз. Отчы пыриськозы тазалыкез утёнъя элькун министерствоысь ӧнерчиос, эмчиос но озьы ик Сарапулын улӥсьёс. 11 часын спортъя клубъёсын, секциосын но залъёсын тодматскон кутскоз. Со вакытэ ик тазалыко палаткаос усьтӥськозы. Котькуд мылкыд карись отын аслэсьтыз тазалыксэ эскерыны быгатоз. Украинаысь вуэм муртъёс пӧлысь 50-эз уж инты шедьтӥзы. Беженецъёс Кварсаын уло. Соос доры вуыло уж сётӥсьёс но, ёрос администрациысь ӧнерчиос но. Кылдытэмын интернет вотэсэ пырыны луонлык сётӥсь нимысьтыз инты. Озьы Украинаысь вуэмъёс выль вакансиосын тодматскыны быгато. Та юанэз чакласа возе Александр Соловьёв но. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь матысь дыре кар но ёрос предприятие кивалтӥсьёсын пумиськоз. Вераськон мыноз беженецъёсты уже интыян сярысь. Можга кар кылдэмез дырысен 179 ар тырмонэз пусйыны дасяське. Со улсын карын выль стела усьтэмын луоз. Сӥземын со улосчизылы, авиациысь маршаллы Фёдор Фалалеевлы. Ваньмыз сярысь Валентина Русаевалэн ивортоназ. Можга кар аслэсьтыз вордскем нуналзэ котьку гудырикошкон толэзь пумын пусъе. Али карын берпуметӥ дасяськон ужъёс мыно. Городын улӥсьёс, куноос понна валтӥсез кузьым луоз Фёдор Фалалеев маршаллы сӥзем стелаез усьтон. Открытие пройдёт в торжественной обстановке с присутствием всех наших краеведов, наших можгинцев. Будут принимать участие родственники Фёдора Яковлевича Фалалеева. Выль синпелетэз котькудӥз мынӥсь-ветлӥсь адӟыны быгатоз. Интыяськемын со Фалалеев нимо ульчаын. Городэ пырисьёслы со туж тунсыко луыны кулэ, малы ке шуоно Фалалеева урам, со федеральной трассаысь, со урамтӥ городэ пыре вань калык. И соос адӟозы, тодозы, это может быть, шуомы, но же музее но лыктозы, со самолётэз адӟыса, мургес тодэмзы потоз, кин сыӵе Фалалеев Фёдор Яковлевич. Фёдор Фалалеев туннэ быдэс дуннелы тодмо. Огшоры солдатысен кутскыса со авиациысь маршалозь вуиз. Соин но Можгаын но Можга ёросын улӥсьёслэн данъяськонзы эшшо но будэ. Туж данъяськисько уже. Аслам кадь йӧтэ ни та город. Маин дуно луэ тӥледлы та кар? Ну, конечно же, прежде всего, ужан интыеным, нылпиелэн вордӥськем интыеныз. Ну и уже семья кылдытэм интыеным ини, конечно. Можга карлэсь вордскем нуналзэ пусъён кӧснуналэ ортчоз. Вань куноосты, карын улӥсьёсты возьмало валтӥсь стадионын. Тунсыко луыны кулэ ваньмызлы. Деревянный кытын скульптураосмы, со нимаське Поляна дружбы, отын луоз подворьеос, подворьеос по национальностям, тани туннэ нуналлы сизьым национальность. Удмурт, бигер, ӟуч, бесермянъёс луозы, армянъёс луозы но чиганъёс. Вот. Соос возьматозы асьсэлэсь пӧртэмлыкъёссэ. Ваньзы ӵош соос эктозы но кырӟалозы. Удмуртиысь котькуд кар но ёрос туннэ данъяськыны быгатэ аслаз дано улосчиосыныз. Можга кар понна со маршал Фалалеев, озьы ик туннэ отын улӥсь но ужась сюлмо калык. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерын улӥсьёс писательёсын Денис Драгунский но Дмитрий Емецын пумиськылыны быгатозы. Соос дорамы вуозы «Лыдӟиськы, Ижевск» книга фестиваль улсын. Вераны кулэ, туэ со кыкетӥзэ ортчоз ни. Фестивалез радъяны чакламын куарусёнлэн кыкетӥ арняяз. Мылкыд карисьёс тодматскыны но басьтыны быгатозы выль книгаосты, учкыны но дунъяны литературной спектакльёсты, театр шоуэз. Пайда басьтыны но ӵаляк лыдӟиськыны дышетӥсь мастер-классын но трос мукет ужрадъёсын. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськон вылысь нырысетӥез вазиськон вуиз Дэбес ёрослэсь. Крезьгуръя конкурсын ёрослэсь данзэ утёз егит пияш Артемий Гаврилов. Со сярысь ивортӥз Дэбес администрацилэн лулчеберетъя ёзэтэз. Артемий Гаврилов та вакыт Ижкарысь лулчеберетъя колледжын дышетске. Егит кырӟасез синйылтыны луэ ни вал пӧртэм ужрадъёсысь. «Россия глазами детей» но «Ӝужась кизилиос» конкурсъёсын кыкетӥ степенё лауреат луиз, пыриськиз «Куарагур» но «Выль куара» проектъёсы, «Зажигаем звёзды» калык куспо фестивальын куинетӥ степенё лауреат ним басьтӥз. Тодады вайтом, «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськон вылысь вазиськонъёсты ыстоно 30-тӥ куарусён толэзёзь radio@myudm.ru адресъя. 4-тӥ но 5-тӥ коньывуонэ крезьгуръя конкурслэн нырысетӥ люкетэз ортчоз ини. Таин ваньмыз, пумиськом ӝытазе, ӟеч луэ.